Heb je een leuke nacht gehad in de Jojo? Did you have a fun night at the Jojo? Ja, was gezellig hoor. Yeah, it was nice, you know. Vertel nou eens waarom je ineens toch hier sliep. So tell us why you suddenly ended up sleeping here. Ja, Merel lag weer te snurken. Ik kon me echt niet tegen. Yeah. Meryl was snoring again. I just couldn't deal with it.